Kache kit tauve, Elgam hoi a kon kakitung tol tauve, lampi chu gave jeng u loi te ho. Elgam hoi lampi hi, che kahung kitol tauvin. Ka gang go ma nge, ngau e ko. Gang i tum lai tu chung kin chu. Always welcome. Ka gang in no ma ti kalval chu pa. Very, very enjoy program. Nice. Ka gang dialogue chu ngai o. Ma he. Ka gang te la hung kisunpi um pan tai, forest department lang lamkai khat ne en. Mo mo mi hi pon. Aphang ho ga ve ve. Ko mi nam mi thang mi to sot ja la hi chan ka pa ka pa. Ade. Ka gang sei mo mo sei hi pon ta hi. Molsang kho tha chulang u tan chu kai mai hi tan. Lunghel hel um jeng e, ka neo lai a ka pot tu na ho thang hi in. Ka na vana. Ana kisei let na gam thang hi in, lou na kibol in, tabang la na na kitong he. Nga ve ve. Elgam hoi to Manja, Manja to Thenbung. Kahung kitol diu tai. 1130 kilometer kan jot diu hi tua. Manja khu jing di ve. Manja kikho jing, Manja kon ta ko lang hol kilhai kon. Manja o. Hoi lang mata lai diu ta Manja. Manja kona Thenbung, Thenbung a kona i che diu. Pa ma sai. Kam ho ga ve jeng vo. Ka ga jeng a chu. Molsang kho tha, New Molsang. Elgam ho, New Molsang. Lampi ho hi, sakpi dan dan tu ve jeng te ho. Kap su jeng he gari jong chu. Ko i kanin. Sung lang a dimset na family. Anung lang a bodyguard mi ni ka te ho nen. Ka gang head of the gang. Numei ho, numei ho pang ngai na la nunga kiding an tai. Oi, bal le, le pha. Ei, ka gang dai lo nom je. Su ki kum tauvin. Ui, ta bang noi sien le asunga mo. Lang ko sa i to ka. Ui, ta bang a front seat langa tu ho si le tor pa gari. Si to bai ki mar ke. Ai. Nom thei e. Ka gang da. Lam tu ga ve jeng un pa ki kum so hen. Ka hi. Gari tol hi my father. Ka pan gari tol in. Ka pan gari tol in. Anunga